Tuni cu Gmail account tuah ning kan cawng hna lai. Kei ka min hi Athang ka si. Ning paoh in Google zongah cucun YouTube zongah khan video tutorial ka tuahmi tampi um cang. Zoh duhmi nih tampi zoh khawh a si. I ka chim cang bantuk Gmail account kan tuah hna lai. Gmail onnak ah hika zawn theihpi Gmail onnak ka si te. I Gmail account tuah na duh cun orhlei kam a cung bik te create an account timi te na click piak lai. I na click piak lai i a cuang hnga dingmi cu hika zawn tlawmpal te information te form fill up te um te first name te min dang kan tuah hna la maw Chin PC cawnnak Chin PC cawnnak ka si na duhmi kha password khan cun tuah ko te. Cun chuah kum thla hi cu nangmah na duhmi paoh tuah khawh a si. Mah zong hi keimah ka birthday si lo te. I General hi cu nu zong kan si lo, pa zong kan si lo, zapi ca kan tuahmi sa kan other is ko seh. Form hi cum ko seh ti ka zawn ah hin your current email address hi na duhmi na hawile email na theih hngalhmi hawile email ka ṭial piak hna zia ti cun na email a rawh caan le ṭhat lo caan ah khan hihi ka zawn na ṭialmi email nih hin na email kha an serpiak an remhpiak khawh ṭhan te lai ti. Cucaah hika zawn hi nangmah i na theih ngaimi, na yinhni ngaimi minung kha ṭialpiak. Cun hika zawn te hi mah te hi number hi code number te hi na ṭialpiak lai. 2 3 2 3 8 3 4 5. Ka hin location kha khuazei dah na umnak location na thimpiak lai. Cutiin cun I agree to the Google timi na tuahpiak lai te khan next step na tuahpiak lai. Cun hika hin hmanthlak na add lai maw ti si. I add ko si hmanthlak add zong kha ṭha ve ko te. Computer chung ta siseh mi hmanthlak ka remhmi pawl an si. Khoi khi dah kan tuah lai tiah cun te seh. Alright. Khi si sela. Khan cun next step phei te ko. Next step dih hin cun a dih te awk hi si ko. Continue to Gmail khan a click piak lai. I kan address cu chinpccawnnak@gmail.com si lai. Yay, we done. Mi cu a tuah ning cang ka mu hika zawn ah hin team pawl um. Cun khuazeidah kan piah hika zawn hi na email chung i message pawl kha ca a cafang in a ṭial lai kan cafang kawl khawh si maw. Cun hika zawn hi cu Gmail kha mail le contact thlennak si. Cun hika zawn hi cu chat and video chat pawl hawile chawnhnak te. Cun maka zawn hi cu cakuat ṭialnak te finish ka si. I Gmail hi chung a hman ning cang kha kan rak chim ṭhan thluahmah te hna lai. Tampi lawmhnak kan nei.